Ŋmɛnɛ ashi Hɔgbaa ni ma Hɔgbaa ni ama Hɔgbaa. Hɔgbaa bii fɛɛ, jɛba nu eko nyɛŋa jɔɔmɔ jɔɔmɔ jɔɔ wɔ. Lɛɛlɛŋ kɛ La amɛkane amɛbe. Ni eshɛ be mli ni amɛbaakpiti amɛshwã. Ni Abese yɛ, eji La fɛɛ naa samfle. Loo wɔjieɔ kusum lɛ shishi kɛ afi yɛlɛyeli. Dani mɔ fɛɛ mɔ na eko esɛɛ naa. Bɛndo, wɔbasɔmɔ shi, wɔbibii nɛɛ kɛ wɔnaa fɔ san koni wɔbatsu nɛkɛ kusum nɛɛ. Ni nu awo wɔ dodoo. Akpla wɔhe shrine kɛ wɔhe adidaŋ lɛ. Afã rɔke kɛ gbɔ ni akɛju wɔhe. Wɔhe atse ni wɔnɔ afi agblama. Kɛ wɔkpɔtɔ wɔshwã, efee omanye lɛ. Ni afã omanye kɛjɛ shɔŋŋ ni akɛbajo wɔ. Ni dani wɔkɛshwã shi nɛɛ, wɔkɛ Afrinyo baanu eko lɛ. Oseku baanu eko lɛ. Otrɔmɛ baanu eko lɛ. Yɔkɔ baanu eko lɛ. Obodɔbo baanu eko lɛ. Kumi baanu eko lɛ. Gboŋɛ baanu eko lɛ. Agbolaloko baanu eko lɛ. Amisa baanu eko lɛ. Asabi baanu eko lɛ. Ni wɔtsɛ eko lɛ baashe eko lɛ. Wɔkɛ nyɛ fɛɛ nyɛbaanu eko lɛ. Nyɛwo afro ba nyɛtswa nyɛshwa wɔgbɛ. Wɔnaa nɛɛ ni wɔfã nɛɛ tɛmɔ tɛ ni henyɛlɔ akɛ akɛ mɛɛ nɔ ni. Daa afi Abese baatsine maŋ. Eha maŋ ajɔ ni amaŋ baawo maŋ afi yɛlɛyeli nɔ. Ni dani wɔkɛshwã shi nɛɛ, tɛmɔ tɛ ni amɛkɛshwã wɔgbɛ nɔ fɛɛ nyɛkpla blublu nyɛwo loo ti ami. Ni nɔ ni ji wɔshwɛ lɛ babla wɔ lɛ. Ni afã omanye kɛjɛ shɔŋŋ kɛbajo wɔ. Ni wɔjaa nɛɛ, tsɛmɛi adɛŋ akpele wɔ lɛ. Nyɛmɛi adɛŋ akpele wɔ lɛ. Naamɛi adɛŋ akpele wɔ lɛ. Wɔyɛ obɔ wɔbɔ obɔ lɛ. Kɛ wɔbɔle kutu wɔkpe. Wɔje bu wɔje nu nɔ. Wɔyɛ nɔ je koja nɔ ajɔ. Ni dani wɔkɛshwã shi nɛɛ, imagine kɛ nyɛnu eko lɛ. Bɔ ni mɛi komɛi kɛɛ akɛ ni Abese maŋ amɛmiifee tsɔ. Ni nyɛhaa amɛ, amɛna eko ko ni amɛkɛfea. Ejaakɛ afee no bɛ eko ni efeɔ bo taŋ. Shi kɛ bo oyɛ eko lɛ, kɛ afee kɛkɛ mɔ nante kɛ te nante te. Wɔ dani wɔkɛshwã shi nɛɛ efee jɔɔmɔ eha weku kɛ naa fɛɛ lɛ. Asafoiatsɛmɛi awala, shɔŋ onukpai awala, lumɔ kɛ ɔgɔ awala, maŋbii fɛɛ awala, akutsei fɛɛ awala lɛ. Ni kɛ wɔna yoo kɛ hɔ wɔna kɛ bi. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaatee efee shika, efee nɔyaa, efee nɔshweremɔ. Tswa, manye aba. Atsɛɔ mi Nii Anyɛtɛ Anɔkwale Nsuro. Abese Adɔnten Jaasetsɛ. Ŋmɛnɛ Hɔgbaa nɛɛ, ni ma Hɔgbaa nɛɛ, ama Hɔgbaa nɛɛ. Bɛ La amɛkane amɛbe. Ni dromɔ efee wɔnɔ akɛ wɔtsu wɔtayaa wɔŋ ni ji Afrimi kɛ Otu jemawɔji krokomɛi ni fata he, ni ji Bentum kɛ Oseku amɛhe nii. Wɔtaa akɛ akpla shia ni asaa shia kɛ gbijurɔyeli ayeɔ kɛ fɛɛ fɛɛ wɔ. Bɛ no eko ni maŋbii, ni maŋbii ewo likɔlikɔ amɛtere kɛtee faŋ shi, koni amɛna nu eba wɔ dodoo. Wɔ nɔ ni he odase nyɛbaye nɛɛ, bɛ wɔtaoɔ nu wɔbawo dodoo. Koni kɛjɛ wɔ gbɛkɛ kpe shi mli lɛ, wɔnyɛ wɔtsu wɔnɔ fɛɛ nɔ jogbaŋŋ, ni omanye abafee wɔnɔ. Akɛ Afrimi yɛlɛyeli eba nɔ, bɛ wɔbaashi kpe, wɔ gbɛkɛ wɔbaashi kpe. Kɛyashi nyɔɔŋ lɛ, akɛ jemawɔŋ baaya koni eyaju bleku. Kɛ atsu nu aha lɛ, bɛ kɛbashi shwane gbɛkɛ naashi mli lɛ, asafobii, oblantai, kɛ mɛi ni fɛɛ ni shɛ hii kɛ yei lɛ, amɛbaatsɔ amɛkãa ni amɛji. No amɛbaabɔ nsra kɛbaajɛ Afrimi ŋa nɔ. Ni ji wɔ Adjemang ŋshɔnaa gbɛ nɛɛ, kɛbɔle La maŋ mli. Ɛhɛɛ. Nɛkɛ nsrabɔɔ nɛɛ ji gbɛjianɔtoo kɛha La asafoi fɛɛ. Ɛhɛɛ. Blema ko lɛ, aflaŋaa fɛɛ jieɔ kpo yɛ La, ni kutso fɛɛ kutso tsɔɔ egbojee kɛshɛ hii abii feemɔ. Bɛ no eko ji nɔ ni wɔ kɛ wɔshi kpe shwane mli lɛ, mɔ ni eshɛ nuu, mɔ ni eshɛ yoo lɛ, bɛ esa ni nakai gbele ana lɛ. Ɛhɛɛ. Wɔlɛ ko kɛɛ, kɛ yoo tswa tɛ ahiii. Wɔ yoo fɛɛ yoo ni eshɛ yoo ni nu nii lɛ, esa ni ana lɛ kɛ tu. Koni wɔna akɛ bɛ eshɛ yoo lɛɛlɛŋ. Ejaakɛ yei komɛi ni jeee yei ni, amɛhiii nii. Wɔ ji be ni hegbɛ ba, ha oblahii abii ni eshɛ hii ni awo amɛdɛŋ tu. Asafoŋbii ni amɛhiɛ amɛtu. Asafoiatsɛmɛi ko ni amɛ hu, amɛjie amɛkpoji amɛtsɔɔ, ni wɔkɛkpa wɔjemawɔŋ gbɛ. Kɛbawo gbatsu mli ekoŋŋ, bɛ omanye efee wɔnɔ. Kɛ wɔfee nii agbɛnɛ, bɛ wɔgbele kusum lɛ naa wɔha amɛ. Sɛi yeli krokomɛi baanyiɛ sɛɛ, kɛ Lamɛi ekɔ amɛkpa amɛbo. Afi be nɛkɛ lɛ, eji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔkpaa gbɛ akɛ, omanye jurɔ aba ni na weku kɛ na fɛɛ. Nibii ni yafee mataa, nibii ni yafee naagba yɛ afi ni eho nɛɛ mli lɛ, Okpeleji aye abua wɔ, Wowo aye abua wɔ, koni nɛkɛ matai nɛɛ fɛɛ wɔjie kɛjɛ wɔgbɛ nɔ. Koni La akɔ emiiba kpɛ ebu. Bɔ ni aya, mɔ ko eyaaa, aba mɔ ko baaa nɛɛ, ni wɔ La kɛkpɛ ema. Efɔŋ lɛ yɔɔ ji, namɔ fɛɛ mɔ ni yɛ mli, ni be ni oya onyɛmi hu yaa, bɛ maŋ efee maŋ. Shi kɛ aya ni kɛ atsɛmɛi komɛi amɛbɛ jɛi, atsɛmɛi komɛi ata amɛbɛ, wɔ lɛ jeee maŋ. Maŋ ni etɔ faŋŋ, bɔ fɛɛ bɔ ni obaafee lɛ, eyeee emuu. Wɔgbɛkpamɔ ji, afi be nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ gbɛ eyɛ ni akɛ ni nɔ tsɛ ni aha lɛ. Wɔtsɛmɛi akafee mɛi ni kɛ sane ba, amɛbaata he ni amɛkwraa. Shi moŋ amɛfee sanekwralɔi. Bɔ ni afee ni ja gbɛ akɛ anɔkwale afɔ jɛi, ni maŋ ajɔ. Ja kɛ okɛɛ ota maŋ ajɔ pɛ, bɛ kɛ sane yɛ sane okwra. Yɛ afi nɛɛ hu fɛɛ sane jule shi ayi kwramɔ. No lɛ jeee gbɛjianɔtoo. No hewɔ, majiatsɛmɛi atsu amɛnii. Wowo aye abua amɛ. Nyɔŋmɔ aye abua amɛ. Ni wɔmaŋ ajɔ. Bɔ ni afee ni wɔkɔ wɔmiibakpa wɔbu. Nyɛtswa, omanye aba. Bɛ toibolɔi kɛ nyɛmimɛi ni kwɛɔ wɔ yɛ Ablade TV nɛɛ nɔ, miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye jurɔ. Migbɛi ji Nuumo Ahulu Wulɔmɔ. Ni wɔniimɛi jɛ La Abese nɛɛ, ni amɛtee ni amɛyato Teshie. Shi fɛɛ sɛɛ wɔhiɛ kpako he ni wɔjɛ nɔ. Kɛ ohiɛ kpa he ni ojɛ nɔ pɛ, bo olaaje. Ni kɛ eshɛ kusum be nɛkɛ wɔba, ni wɔbatsu. Ŋmɛnɛ hiimeji lɛ kane biɛ, amɛna akɛ be eshɛ ni esa ni wɔhiimeji lɛ atsoku ni amɛbata nɔ kɛtsu hiimeji lɛ nii, ni ji Afrimi lɛ. Esa ni aju he aha lɛ, ni aha lɛ nii ni eye, koni lɛ hu ena miishɛɛ kɛ wɔwamɔ ni ewa, ni enyɛ ni eya nɔ ni ewa. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔbabua gbekɛbii, jeee mɛi ni etee tsu asɛɛ, mɛi ni efee gbekɛbii, koni amɛye nu, ejaakɛ amɛji krɔŋŋbii, ni amɛye nu amɛbaha lɛ, ni ekɛju eyi. Wɔtee Jubilee lɛ naa, ni wɔye nu lɛ, ni wɔkɛba. Shii etɛ, ni wɔkɛbawo nuumo lɛ dodoo mli, koni wɔ gbɛkɛ naa nɛɛ eko, ni akɛtsu ehe nii. Kɛ atsu ehe nii fɛɛ tɛŋŋ agbɛnɛ, bɛ wɔ gbɛkɛ wɔŋshi kpee lɛ nakai nɔŋŋ, ebaafã, ni ebaaya ŋa nɔ, koni ekwɛ akɛ nɔ ni eshi yɛ he ni etee lɛ, mɛni ji nɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Ebaaya ni eyakwɛ yɛ ŋa nɔ, kɛ etee ŋa nɔ ni eba agbɛnɛ, nomɛi ji ta ni yɔɔ ni wɔtswaa. Kɛ etee ni eba agbɛnɛ, bɛ La tso muu fɛɛ baale akɛ lɛɛlɛŋ nuumo lɛ tee eyaye kunim, wɔ eba shia. Esa ni akpa lɛ gbɛ. La fɛɛ, flaŋaa fɛɛ baafã, ni abaaya ni abaakpa lɛ gbɛ, ni akɛ lɛ baaba. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, kɛ obakwɛ, wɔju gbɛkɛ kɛbashi Jufɔ gbɛkɛ naashi, efeɔ mi akɛ biɛ baasɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛ Ju lɛ baasɔ shishijee fɛɛ ona, wɔnu yɛ po nɛ, ni wɔna nibii nɛɛ. Kɛ wɔmiiba kusum lɛ nɔ agbɛnɛ, bɛ wɔnyɛŋ wɔfee nɔ ko kwraa. Wɔ miiba jɔɔmɔ miiha mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛmimɛi ni yɔɔ shɔŋŋ ni amɛmiitao ni amɛbashi wɔnɔ, ni amɛnyɛko amɛba, miiba jɔɔmɔ miiha amɛ. Mɛi ni kamɔ hela saa mli tete po awole amɛnɔ, ni amɛbashi wɔnɔ. Akɛ eshɛ nuumo lɛ be ni ekɛbaagba ewo mli nɛɛ pɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ abashi nɔ, ni wɔnyɛ wɔkɛtsu. Mɔ ni hu ni ta shi ni ewo ŋaa, ni eshika nyɛɛɛ eba hu ni ewo ŋaa hu, lɛ jɔɔmɔ eko ayashwie enɔ. Wɔnyɛmimɛi tee maŋsɛɛ, wɔ Abese bii wɔfaŋ gbɛ waa. Mɛi tee maŋsɛɛ, amɛmiikwɛ wɔ ni wɔwieɔ nɛɛ. No hewɔ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkaya hiimeji lɛ ni amɛshi amɛsɛɛ. Kɛ hiimeji lɛ wie nɔ ko akɛ, kɛ kooloo lɛ yaa, ewo lɛ yaa. No hewɔ koni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛje hiimeji lɛ, ni amɛbɛlɛ mli ayi, kɛkɛ amɛnyɛ amɛkɛmiitsu kusum nɛɛ. Wɔniimɛi batsu, amɛtee. Wɔtsɛmɛi hu batsu, amɛtee. Eshɛ wɔnɔ ni wɔbaatsu. Kɛ onii tsu nɔ ko ni onyɛɛɛ okwara nakai nii lɛ, no okɛɛ oyabi otsɛ. Otsɛ lɛ namɔ ji lɛ? Onii lɛ efɔɔ otsɛ. Ni kɛ lɛ nuumo lɛ kɛɛ bo nii lɛ, no oyabi lɛ, lɛ gbekɛ mɔ, mɛni ebaanyɛ ekɛɛ bo? Nɔ ko nɔ ko bɛ ni ebaanyɛ ekɛɛ bo. Nɔ ni obaanina yɛ onii nibii ahe, tsumɔ he nakai. Ni wɔsɛɛ kwɛ, kɛ otee nɔ akɛ lɛ akɛ papa ni, oja tsu ni oshi amli, minyɛŋ mitsu hee jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ etee lɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔmiikpa fai, kusum lɛ wɔbaanyɛ wɔfee. Shi ekomɛi hu yɛ, ni ebaafee tamɔ hiɛnɔkpamɔ. Nɔ ko ni abaanyɛ ashi yɛ. Ni hiimeji aka he wɔ yɛ kɔmi amli. Kɛ wɔkamɔ shi pɛ, akɛtsɔmɔ wɔ lamɔ mli. Ni wɔnyɛ ni wɔjaje wɔhe yɛ he ni wɔgbee shi yɛ. Ni wɔsɛɛ agbɔ kɛ wɔnyɛ wɔtee hiɛ. Miiba jɔɔmɔ miiha media bii fɛɛ, ni amɛshi amɛnitsumɔ, ni amɛbakwɛ wɔsɛɛ. Jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Mɛi komɛi ni amɛto nibii jwere amɛhiɛ ni amɛbaafee. Shi ŋmɛnɛ, ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, enako nibii fɛɛ naa. Shi Okpeleje diɛŋtsɛ, kɛ nine afɔ nɔ, ni etsu ha lɛ. Yɛ he ni enyɛɛɛ ekɔ nii yɛ jɛmɛ, akɔ naa kɛha lɛ. Ni ena akɛ oo, ni afee kusum nɛɛ, ŋmɛnɛ migbɛi fɛɛ gbele. Ni wɔnyiɛ nɛɛ, hela yɛ adesa he. Shi kɛ onɔ ejeko kpo, ejeko kpo. No kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baashi biɛ ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ ni ebaaya, kɛ eyɛ nu tete ni enu, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ emli lɛ, ajie fɛɛ yɛ emli. Ni shade kpakpa ni sa, ni akɛ no awo emli. Ni enitsumɔ fɛɛ naa aba la. Mɛi ni ekɛtsuɔ nii fɛɛ hu lɛ, ni anyɛ ni ana akɛ, kɛ nyɔɔŋ gbo lɛ, awoɔ mɔ nyɔmɔ. Ni awo amɛ nyɔmɔ, ni wɔsɛɛ ko kɛ amɛna hiimeji lɛ, ni amɛkatsɔ amɛhiɛ too afã. Ejaakɛ ni fɔ bɛ mli lɛ, ebaatsɔ ehiɛ too afã. Shi efee tamɔ ni enaaa nuumo lɛ, jeee ni enaaa lɛ, ena lɛ, shi hewalɛ bɛ nakai. No kpa fai, ni anɛ jɔɔmɔ eko ashwie amɛnɔ. Ni amɛkotoku amɛayi, amɛha biɛ ni ayi, ni kɛ amɛna hiimeji lɛ, ni amɛnyɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ amɛ. Ni wala kɛ jɔɔmɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ, ni wɔye obɔ, wɔbɔ obɔ. Atswa akpe ni wɔnɔ akahi mli. Miiba jɔɔmɔ ha Abese maŋ muu fɛɛ, kɛ La maŋ fɛɛ, jeŋ kpoji ejwɛ nɛɛ fɛɛ, ni kwɛɔ wɔ nɛɛ, miiba jɔɔmɔ miiha mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ta TV nɛɛ he ni ekwɛ hu lɛ, jɔɔmɔ nɛɛ kwraa ashwie enɔ. Migbɛi ji Asafoatsɛ Nii Amoah Ohia, Abese Adɔnten Asafoatsɛ, ni mijɛ Nii Bɔnɔ Asawe. Lɛɛlɛŋ kɛji okwɛ ŋmɛnɛ wɔfaa ni wɔtee lɛ, asɔ nɔkwa, miishɛɛ yɛ mli ni kɛ okwɛ bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ fɛɛ enya he, kɛ bɔ ni atee naa, asɔ nɔkwa, ona akɛ shi afi nɛɛ afi yɛlɛ ni abaaye, ni ji Jufɔ ni baa nɛɛ, ebaafee srɔto ko kwraa ejaakɛ shi miishɛɛ yɛ gbekɛbii fɛɛ ni tee faa lɛ, mɛi fɛɛ mɛi ni gbe ni atee lɛ hu lɛ, amɛna miishɛɛ. No hewɔ, Jufɔ ni baa nɛɛ, ona akɛ shi afi yɛlɛ ni baaŋɔɔ. Ni kɛji okwɛ miishɛɛ ni yɔɔ ŋmɛnɛ fɔyaa nɛɛ mli lɛ, belɛ nakai nɔŋŋ tsɔɔ akɛ shi bɛ afi nɛɛ moŋ, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni ebaaŋɔɔ aha jogbaŋŋ. Oblahii abii kɛ oblahii abii, amɛbɔ mɔdɛŋ akɛ shi amɛkɛ amɛ awo kusum ni afeɔ mli. Kusum fɛɛ mɔ jeee wɔjamɔ ni shi kuu kɛ su, no kuu mli ni wɔyɔɔ, no su nɛ. No mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ akɛ shi kuu kɛ su nitsumɔ ni atsuɔ kɛjɛ Abese ojɛ La. Bɔ mɔdɛŋ akɛ shi bo kɔ ebaawo mli. Bɔ ni afi nɛɛ afi yɛlɛ ni aye, ana oblahii abii lɛ waa, ejaakɛ shi onukpai lɛ, amɛmiishɛɛ, wɔ oblahii abii lɛ, wɔbe ni. No akɛ kusum nɛɛ, jeee wɔ ni. Wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ wɔ baawo mli, koni eye wa wɔ fɛɛ.